Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 şiş görünümlü dikişsiz 2 şiş patik modelimin baştan sona anlatımını yapacağım. Ben patiğimde gül kurusu pembe ve beyaz tonlarında 2 tane patiklik ip kullandım. Şişlerim ise böyle kısa 20 santimlik 2 şiş hanımlar, 3 numara. Hemen modelimi göstereceğim. İşte modelimiz bu şekilde. Baştan sona 2 şiş ile yaptım hanımlar. 5 şiş patikten görünüm itibariyle hiçbir farkı yok ve patiğimizde dikiş yok. Bu şekilde. 5 şiş patik bilmeyen hanımlar için çok güzel, iyi bir fikir oldu diye düşünüyorum bu model. Üstelik de çok kolay. Patiğe yeni başlayacak olan hanımlar da kolaylıkla yapabilir. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. 36 numara yapmak isteyenler, ben 28 ilmek olana kadar artırma yaptım. 36 numara yapacaklar 24 ilmek olana kadar artırma yapsınlar. Eğer ki 40-41 numara yapmak istiyorsanız da yine benim gibi 12 ilmek olarak başlayıp şişinizde 30 ilmek olana kadar artırmalarınızı yapabilirsiniz. Hemen patiğimize başlayalım. Burun kısmından başladık hanımlar. Bu şekilde ipimin ucunda minik bir miktar ip bırakıyorum. 12 ilmek atarak başlıyoruz. Birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 ilmeğimi attım. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz hanımlar. İpimizin ucunda bir miktar ipimiz kaldı. Bu ipimiz beklesin hanımlar. Tabanımızı yaparken aynı ipi yine kullanacağız. Ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi sırasıyla ters örüyorum. Patiğimizde ön yüzde düz, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapıyoruz hanımlar. Burun kısmında. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. Hanımlar, ön yüzde artırmalarımızı yapacağız. Artırmaları ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapacağız. Bir de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle yapacağız artırmaları. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz örüyorum. Bakın ikinci ilmeğimi düz ördüm. Hemen buraya ipimi şöyle parmağıma dolayıp ilmeğimi atıyorum. İlk artırmamı yaptım. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya da bakın şöyle ilmeğimi atıyorum. Artırmamı yaptım. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Hanımlar, şişimizde böylece 14 ilmeğimiz oldu. Ön yüzde artırmaları yaptık. Arka yüzdeyiz. Artırmaları arka yüzde yapmayacağız. Arka yüzde ilmeklerin hepsini ters öreceğim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında gelen diğer ilmeklerimi sırasıyla ters öreceğim. Bu şekilde ilmeklerin tamamını ters ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. Artırmalara ön yüzde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Artırmaları 2 ilmekten sonra yapıyorduk. İkinci ilmekten hemen sonra artırmamı yaptım. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Artırma işlemi bu şekilde yapılacak. İlk 2 ilmekten sonra bir de yapılacak, bir de son 2 ilmek kalana kadar örülüp öyle yapılıyor. Bakın burada son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya da şöyle artırmamı yapıyorum ve kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Böylece şişimde 16 ilmeğim oldu. Geri dönüyorum hanımlar. Arka yüzdeyim. Yine arka yüzde artırma işlemi yok. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve diğer ilmeklerimi sırasıyla ters olarak örüyorum. Sadece ön yüzde artırma yapıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar geri döndüm hanımlar. Ön yüzdeyim. Artırmalara devam ediyoruz yine. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Yine artırmamı yapıyorum hanımlar buraya. Şöyle. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Tekrar sol taraftan
artırmamı yapacağım. Bakın sondan ikinci ilmeğimin önüne hemen şöyle bir artırma daha yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz ördüm. Böylece şişimde 18 adet ilmeğim oldu. Yapacağımız işlem şu hanımlar, arka yüzde ilmekleri ters öreceğiz. Ön yüzde de artırmalarımıza devam edeceğiz. İlk 2 ilmeği öreceğiz, artıracağız. Bir de son 2 ilmek kalana kadar örüp yine artırmalarımızı yapacağız. Ben patiğimde hanımlar 28 ilmeğim olana kadar artırdım. Dediğim gibi küçük yapmak isteyenler 24 ilmek olana kadar artırsın. Daha büyük yapmak isteyenler 30 ilmek olana kadar artırsın. Gelsin hanımlar, sonra da birlikte modelimize başlayalım. Evet hanımlar, ben 28 ilmek olana kadar artırdım. Geldim arka yüzde de 28 ilmeğimi ters ördüm. Şimdi hemen beyaz ipimi ekleyeceğim. Modelime başlayacağım. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. Her 6 sırada bir renk değiştirerek modeli yeniliyoruz. Şimdi beyaz ipime geçiş yaptım. Şöyle ilk 2 ilmeğimi beyaz ipimle hemen ördükten sonra beyaz ipimin ucunu şimdi kendisine bağlayacağım, patiğimiz sökülmesin diye. Beyaz ipimize geçtik hanımlar. Ön yüzde modelimizde birinci sıradayız. Modelimizin birinci sırasında ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz hanımlar. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Birinci sıramızı tamamladık. Arka yüzdeyi modelimizde ikinci sıramızı yapacağız hanımlar. Modelimizin ikinci sırasında da kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen diğer ilmeklerimi arka yüzde ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında da yapacağımız işlem buydu. Sonuncu kenar ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri döndüm. Yine beyaz ipimizle devam edeceğiz. Ön yüzde modelimizde 3. sıradayız hanımlar. Bu sıramızda kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Model kurulumuna bu sırada başlıyoruz. Hemen yanına bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Yapacağımız işlem şu. Önde 2 tane ilmek var. Bu 2 ilmeğin aradan şöyle şişimine giriyorum. Buradan 2 aradan şöyle bir tane ilmek çıkarttım. İpimi şişime şöyle bir kere doluyorum ve öndeki bir ilmeği düz olarak örüyorum. Öndeki bir ilmekten 3 ilmek çıkartmış olduk böylece. Aralarda bir ilmek tersimiz var. Bir ilmek ters örüyorum. Hemen diğer modelimi yapacağım. Öndeki 2 ilmeğin aradan giriyorum. Bir adet ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime bir kere dolayıp şu öndeki bir ilmeği düz olarak örüyorum. Arada bir ilmek tersim var. Hemen diğer modeli yapacağım. Öndeki ilmeğim var. Aradan girerek şöyle bir ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime bir kere dolayıp öndeki bir ilmeği düz örüyorum. Bakın hanımlar, 3 modeli birlikte yaptık. Ve yanında bir tane tersim var. Bir diğer modelimi yapacağım. Öndeki 2 ilmeğin aradan girip bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime dolayıp öndeki bir ilmeği düz olarak örüyorum. Arada bir tane tersim var. Yine öndeki 2 ilmeğin aradan girip ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım ve öndeki bir ilmeğimi düz ördüm. Arada bir ilmek tersim var. Sıra sonuna kadar hanımlar bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Kaç ilmek başladıysanız başlayın patiğinize. Hiç fark etmez. Şişinizde kaç ilmek varsa model aynı şekilde kuruluyor. Arada bir tane tersim var yine. Öndeki 2 ilmeğin aradan girip bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doluyorum. Öndeki bir ilmeğimi düz ördüm. Arada bir ilmek tersim var. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Arada bir tane ters ilmeğim var. Yine öndeki 2 ilmeğin aradan girip ilmek çıkarttım. İpimi şişme doluyorum ve öndeki bir ilmeği düz ördüm. Yanında bir ilmek tersim var. Bakın sonraki ilmeğim kaldı. Yine bu aradan giriyorum. Bir adet ilmek çıkarttım. İpimi şişme doladım ve öndeki 2 ilmeğimi düz ördüm. Bakın bir kenar ilmeğim kaldı. Bunu da düz olarak örüyorum hanımlar. Ön yüzde 3. sıramızı tamamladık. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Arka yüzde modelimizin 4. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartmıştık. Bakın hanımlar, bu üçlü ilmeğimiz. Bu 3 ilmeğimi arka yüzde tersten keserek örüyorum. Yine ilmek sayılarımız eski haline geliyor böylece. Bakın yanında bir ilmek düzüm var. Bunu düz örüyorum. Bu ön yüze ters düşüyor. Üçlü ilmeğimin üçünü tersten kesiyorum. Şöyle üçünü de şişime alıp tersten kesiyorum. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Üçlü ilmeğimin üçünü tersten keserek örüyorum. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Bu sıramızda yapacağımız işlem bu hanımlar. Üçlü ilmeklerimizi tersten keserek örüyoruz. Yanına bir ilmek düz örüyoruz. Arka yüzde modelimizin 4. sırası böyle yapılıyor. İlmeklerimizi topluyoruz, üçlü ilmeklerimizi. Aralara birer ilmek düz örüyoruz. Şu anda arka yüzde düz örünce ön yüze ters düşüyor hanımlar. Şöyle üçlü ilmeğimin üçünü keserek ördüm. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Üçlü ilmeğimin üçünü tersten kestim. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğimi arka yüzde ters olarak ördüm. Modelimizin 4. sırasını tamamladık hanımlar. Şimdi ön yüzdeyiz. Modelimizde 5. sıramızı yapacağız. Bu sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz hanımlar. Bakın bu model kurulumu yaptığımız şu. Tomurcuk olan ilmeklerimizi ipimizi karşıda örmeden alıyoruz. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bu tomurcuk ilmeklerimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi ters ördüm. Yanındaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde modelimizin 5. sırası bu şekil. Yine bakın tomurcuk olan ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 5. sıramızı tamamladık hanımlar. Bu şekilde modelimiz kendini de göstermeye başlıyor yavaş yavaş. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de hanımlar 6. sırada, son sırada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde örmeden aldığımız ilmeklerimizi yine örmeden alacağız. Fakat bakın ipimiz benden tarafta. Yani arka yüzde tomurcuk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanına bir ilmek düz örüyorum. İpimi arka yüzde tomurcuk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu yanında bir ilmek düzüm var. Düz örüyorum. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani tomurcuk olan ilmeklerimizi hanımlar örmüyoruz. İpimiz benden tarafta, arka yüzde. Diğer aralardaki birer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın ipim benden tarafta, tomurcuk ilmeğimi örmeden aldım. Yanına bir ilmek düz ördüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Hanımlar böylece ilk modelimiz bitti. İlk modelimiz böyleydi. İlk modelimizi tamamladık. Şimdi renk değişikliği yaparak ikinci modele geçeceğiz. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Beyaz ipimiz beklesin hanımlar. Diğer modeli yaparken yine aynı ipi kullanacağız. Şimdi 6 sıradan oluşan modelimizi pembe ile yeniden kuruyoruz. Modelimizin 1. sırası ön yüzde. Yine ilmeklerimizin hepsini düz öreceğiz.
birinci sırada ilmekleri düz örüyoruz. Beyaz ile nasıl yaptıysak hanımlar modelimizi pembeyle de aynı şekilde yapıyoruz. Model birbirini tekrar eder şekilde devam edecek. Kafanız karışmasın diye ikinci modeli de birlikte yapalım. Sonuncu ilmeğimi de yine düz ördüm. İlk sıramızı ön yüzde tamamladık hanımlar. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde de ilmeklerimi tamamen ters öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzde modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri dönüyorum. Ön yüzde modelimin üçüncü sırasını yapacağız şimdi. Bu sıramızda hanımlar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Model kurulumu yapıyoruz. Yanına bir ilmek ters ördüm. Bir tersten sonra öndeki iki ilmeğin aradan girip şöyle bir ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime dolayıp öndeki bir ilmeği düz örüyorum. Model aralarında bir tane tersimiz var. Ters örüyoruz. Yeniden öndeki iki ilmeğin aradan girip bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım ve öndeki bir ilmeği düz örüyorum. Yanında bir tane tersim var. Tekrar öndeki iki ilmeğin aradan girdim. Bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım. Öndeki bir ilmeği düz ördüm. Arada bir tane tersim var. Bu şekilde sıra sonuna kadar ön yüzde modelimizin üçüncü sırasını kuracağız hanımlar. Bir ilmek ters örüyoruz. Ardından da öndeki iki ilmeğin aradan girip ilmek çıkartıyoruz. İpimizi şişimize dolayıp bir ilmek düz örüyoruz. Aralarda birer tane ters ilmeğimiz var. Bakın yine aradaki bir tersimi ters ördüm. Tekrar öndeki iki ilmeğin aradan girerek ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime doladım. Bir ilmek düz ördüm. Yanında bir tane daha tersim var. Sıra sonuna kadar modelimizi yine aynı şekilde kuruyoruz. Bir tersimi ördüm. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Aradan yine girip ilmek çıkarttım. İpimi şişime dolayıp öndeki ilmeğimi örüyorum. Yanındaki bir ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde hanımlar ön yüzde üçüncü sırasını yaptık modelimizin. Geri dönüyoruz. Arka yüzde dördüncü sıradayız. İlmeklerimizi topluyoruz hanımlar bu sıramızda da. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu üçlü ilmeğimin üçünü birlikte tersten keserek örüyorum. İlmek sayılarımız tekrar eski haline geliyor. Bakın yanında bir ilmek düzüm var. Düz örüyorum. Üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Bir ters bir düz olacak şekilde bu sıra devam ediyor. Yanına bir ilmek düz ördüm. Üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Bir düz ördüm. Üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Bir düz. Tersten kestim ilmeklerimi. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Sıra sonuna kadar. Üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Modelimizin dördüncü sırası arka yüzde böyle örülüyor hanımlar. Yine bakın şu üçlü ilmeğimi alıyorum. Üçünü tersten kesiyorum. Yanına bir ilmek düz ördüm. Tekrar üçlü ilmeğimi tersten kestim. Yanına bir ilmek düz ördüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. İşlem bu. Geri döndüm. Ön yüzdeyiz. Bu sıramızda da hanımlar yapacağımız işlem şöyle. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bu tomurcuk olan ilmeklerimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Tomurcuk ilmeklerimi örmeden alıyorum.
Bakın tomurcuğumu örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpim karşıda. Tomurcuk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. 5. sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Bakın tomurcuk ilmeğimi örmeden aldım. Son kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Ön yüzde 5. sıramı tamamladım. Bakın hanımlar, ördükçe model iyice kendini belli etmeye başlıyor. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. 6. sırada arka yüzde, yani son sırada da yapacağımız işlem yine şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tomurcuk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Fakat ip arka yüzde, yani benden tarafta, yanına bir ilmek düz örüyorum. İp benden tarafta, bu tomurcuk görünen ilmeğimi örmeden aldım. Yanına bir ilmek düz ördüm. Tomurcuk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Tomurcuk ilmeğimi ip benden tarafta, yani arka yüzde, örmeden aldım. Yanına bir ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar 6. sıramızı bu şekilde örüp tamamlıyoruz. Son kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İşte baktığımız zaman hanımlar, 2 modeli de tamamladık. İlk 2 modelimiz, ilkini zaten beyazla yapmıştık. İkinci modelimizi de pembe ile kurduk. Şimdi beyaz ipimize geçip 3. modelimizi yapacağız. İlk 2 modeli nasıl yaptıysak 3. de aynı şekilde yapılacak. Hanımlar, ben bu patiğimin ön bölümüne toplamda 5 tane model kurdum. Beyaz, pembe, beyaz, pembe ve beyaz. Bu şekilde sırasıyla zaten ilk 2 modeli birlikte kurduk. Şimdi sırasıyla diğer 3 modelimizi de ilk 2 modelimizde olduğu gibi örelim, gelelim hanımlar. Sonrasında birlikte bilek ayrımına geçelim. Evet hanımlar, patiğimin ön bölümünü tamamladım, geldim. Toplamda 5 tane modelimi kurdum. Sonuncu modelimi beyaz ile yaptım. Şimdi bilek ayrımı yapmadan önce hanımlar, ilmeklerimizin tamamını ön yüzde düz öreceğiz. Arka yüzde ters, bu şekilde 2 sıra öreceğiz. Ardından bilek ayrımına geçeceğiz. Hemen şöyle ilk 2 ilmeğimi ördükten sonra artık beyaz ipimi de keseceğim. Çünkü beyaz ile artık işimiz kalmadı. Beyaz ipimin ucunu pembe ipime bağlayacağım. Hanımlar, ilmeklerimi sıra sonuna kadar pembe ipim ile düz olarak öreceğim. Bilek ayrımı için alt zemini oluşturmak adına. Şöyle beyaz ipimin ucunu da gizleyerek götürüyorum. Bu şekilde yapınca hanımlar, sonradan bir de ip gizlemek zorunda kalmıyoruz. Daha pratik oluyor böyle. Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve devamında gelen ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar devam edeceğim örmeye. Sonuncu ilmeğimi de yine ters ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Bilek ayrımını yapacağız hanımlar. Şimdi benim 28 ilmeğim vardı. 2'ye böleceğim. 14 ilmek düşecek yanlara, kenarlara. 30 ilmek yaptıysanız kenarlara 15 ilmek olarak ayırmanız gerekiyor. 26 ilmek yaptıysanız 13, 24 ilmek yaptıysanız da 12'şer ilmek ayırmanız gerekiyor. Şimdi hanımlar, ilk 14 ilmeğimi öreceğim. Kenar ilmeğimle birlikte 14 ilmek. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. ilmeğimi örerken hanımlar, şu öndeki 2 ilmeği alacağım. Bu 2 ilmeği şöyle birbiriyle yer değiştirerek öreceğim. Bu şekilde. Bilek ayrımı bölümünde ilmekleri yer değiştirme sebebimiz şu: bilek ayrımı daha sıkı ve sağlam oluyor.
5 şiş patiklerimde uyguladığım yöntemi 2 şiş patiğimde de uyguluyorum. Şimdi hanımlar, patiğimin şu sağ kenarına yapacağım öncelikle. Bu sol taraftaki ilmeklerimiz bekleyecek. Elinizde kullanmadığınız yedek şişiniz varsa ilmekleriniz böyle bekleyebilir şişinizde. Şişiniz yoksa da tığ yardımı ile ilmeklerin içinden bir ip geçirerek buradaki ilmeklerin kaçmasını önleyebilirsiniz. Şimdi bu kenarlarımıza başlıyoruz. Bu kenarlara hanımlar ben 7'şer ilmek haroşa ördüm. Örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Hem ön hem de arka yüzde ters örgü örünce yine haroşa oluyor. Ben örgümün her iki tarafında da düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Şimdi geri döndüm hanımlar. Bilek bölümünde bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bilek bölümündeki 7 ilmeğim haroşa olduğu için bu 7 ilmeğimi düz örüyorum. 5, 6, 7. Kalan 7 ilmeğimi de bakın arka yüzdeyim ters örüyorum. Sadece bilek bölümündeki 7 ilmeğimiz haroşa olarak örülecek. Kenardaki 7 ilmeğimiz de ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde örülecek. Şöyle geri döndüğümüzde bakıyoruz. Burada bir diş haroşamız oluştu. Yine devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Kenardaki 7 ilmeğim düz olarak örülüyor. Ön yüzde olduğumuz için 7 haroşamı da yine düz örüyorum. Geri dönüyorum. Şimdi de arka yüzdeyim. Ben sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 7 ilmek haroşamı düz öreceğim. Kenardaki 7 ilmeğime geldim. Bunları da arka yüzde olduğum için ters öreceğim. Bir düzelteyim ilmeğimin yönünü. Bu şekilde. Şöyle baktığımızda hanımlar burada 2 diş haroşamız oluştu bile. Kenarımız bu şekilde örülecek. Ben bu patiğimin şu kenarlarına 14 diş haroşa ördüm. Benim ölçülerime göre tam geldi. Hanımlar bu aşamada ben size şu kadar örün diyemem. Çünkü ayağınızı ölçmeniz gerekiyor. Ölçüyü de şöyle alacaksınız. Ayak parmağınızın burnundan itibaren şöyle patiğinizi tutun hanımlar. Arka bölümünü şu topuğunuzun kenarına gelene kadar şu yan bölümü örmeniz gerekiyor. Böyle ölçü alırken biraz da esneterek ölçü alın. Çünkü şişici patiklerin esneme payı vardır. Dediğim gibi ben 14 diş haroşa ördüm. Benim ölçülerime göre tam geldim. Şimdi hep birlikte ölçülerimize göre bu sağ kenarımızı sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin sağ kenarını tamamladım. Geldim buraya 14 sıra 14 diş haroşamı ördüm. İpimi de hanımlar haroşal tarafta değildi, bu sağ tarafta bıraktım. Şimdi buradaki ilmeklerim kaçmasın diye tığ yardımı ile ilmeklerimin içinden ip geçireceğim. Hanımlar dilerseniz eğer yedek şişiniz varsa ilmekler şişte bekleyebilir. Fakat ben şişte bekletmeyi çok tercih etmiyorum. Hani patiğimin tabanını yaparken şişler elime takılmasın, tabanımızı rahat örebileyim diye bu yöntemi uyguluyorum. Dediğim gibi sizler şişte bırakabilirsiniz. Farklı renkli böyle bir ip geçirdim ve ipimi ucunu bağlıyorum. Bu ilmeklerimizi sonra tabanımızı ördükten sonra topuk yapımında yine kullanacağız. İpimin ucunda minik bir miktar ip bırakıp kestim. Şimdi patiğimizin bu sol kenarına başlayacağız. Sağ kenara nasıl yaptıysak sol kenarı da aynı şekilde yapacağız. Bilek bölümünden başlayarak ipimi ekliyorum hanımlar. Bilek bölümündeki ilk 7 ilmeğim haroşa olacak. Bu sol taraftaki 7 ilmeğimi de ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde öreceğim. Öncelikle ilk 7 ilmeğimi öreceğim. Haroşa düz olarak örüyorum. Hemen şu 2 ilmekten sonra ipimin ucunu kendisine bağlayacağım. Buraya 2 tane sıkı bir düğüm attım. Şu 3. haroşa ilmeğim, şu 4. Şu 5. 6, 7 ilmek haroşamı ördüm. Kalan 7 ilmeğimi de bakın hanımlar ön yüzdeyim. Düz olarak örüyorum. Sağ kenarı yaptığımız gibi sol kenarı da yapıyoruz. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. İlk 7 ilmeğimi hanımlar arka yüzde ters öreceğim. Bilek bölümündeki 7 ilmeğimi de haroşa olduğu için düz öreceğim. 6 ve 7 ilmeğimi ters ördüm. Bilek bölümündeki 7 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde geri dönüyoruz hanımlar. Baktığımız anda da burada da yine bir diş haroşamız oluştu. Ben bu sağ kenarımıza 14 diş haroşa yapmıştım. Sol kenara da aynı sayıda haroşalarımı yapacağım. Şimdi hanımlar sizler de aynı şekilde sağ kenara yaptığınız haroşa sayısı kadar sol taraftaki haroşalarınızı da yapın gelin. Ardından birlikte patiğimizin tabanına başlayalım.
Evet hanımlar, patiğimin sol kenarında tamamladım. 14 diş haroşamı ördüm. 14 diş haroşamı ördükten sonra yine ön yüzde ilmekleri sıra sonuna kadar ördüm. İpimiz hanımlar haroş alt tarafta değil de bu sol tarafta kalmalı çünkü. Yine sağ tarafta olduğu gibi burada da ipimin içinden böyle tığ yardımı ile ilmeklerimin içinden tığ yardımı ile ip geçireceğim. Şöyle sırasıyla ilmeklerimi tığıma taktım. Dediğim gibi bu ilmeklerimizi topuk yapımında tekrardan kullanacağız. Hemen şu ipimin ucunda bağlayacağım. Bu şekilde. Ve bu pembe ipimi de keseceğim artık. Patiğimizin üst bölümünü böylece tamamladık hanımlar. Şimdi burundan başlayarak tabanını öreceğiz. Şu burun kısmında ipimiz kalmıştı. Videonun başında da demiştim. Tabanda yine kullanacağız diye. Bu ipime, bu pembe ipime bağlayacağım. Patiğimizin şu anda hanımlar burun kısmındayız. 12 ilmek olarak başlamıştık. Ön yüzde 12 ilmek başladığımız yerden 12 ilmek çıkaracağız. Hemen ilk ilmeğimi bu kenarımızdan biraz sık olduğu için bu kenar bölümü bakın. İpimin olduğu bölümden şu aradan girerek ilk ilmeğimi buradan şöyle çıkarıyorum. Şişime taktım ilmeğimi. Hemen yanından bir ilmek daha çıkartıyorum. Kenarlarımız sık olduğu için tığ yardımıyla ilmek çıkarttım. Bakın 2 ilmek oldu burada. Sırasıyla başlangıç yerlerine girerek ilmek çıkarıyorum. Bakın başlangıç yerinde ilmeğin 2 kanadına birden giriyorum. Patik burnumuz sağlam olsun diye. Buradan 12 adet ilmek çıkarıyoruz bu şekilde. Sayalım kaç ilmeğimiz olmuş. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve hemen şu kenara son kez şuraya girip buradan da bir ilmek çıkartıyorum. 12. 12 adet ilmeğimizi çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Arka yüzdeyiz. Yine bu bölümde ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü uygulaması yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri döndüm. Şimdi hanımlar bu aşamada patiğimizin hem tabanını yapacağız hem de tabanın üst bölümü eklenecek. Ayrıca ilmeklerimiz de artacak. Şöyle ki kenar ilmek yerlerine gireceğiz. Bakın hanımlar ilk kenar ilmek yerim burada kendini gösteriyor. V şeklinde. Şurada. Burada ilmeğin 2 kanadına birden girerek buradan 1 adet ilmek çıkarttım. Şişimde 12 ilmeğim vardı. Bir ilmek de bu sağ kenardan çıkarttım. 13 ilmeğim oldu. Bu ilmek çıkartma işlemini hanımlar sadece ön yüzde yapıyoruz. İlk ilmeğimizi bu sağ kenardan, ikinci ilmeğimizi de sol kenardan çıkaracağız. Ardından buradaki 12 adet ilmeğimi ön yüzde olduğum için düz olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de yine düz ördüm. Şimdi buradan bakın kenar ilmek yerimiz hemen şurası. Bakın yeri belli. İlmeğin 2 kanadına birden girerek buradan da sol kenardan da ilmek çıkarttım. 14 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyoruz. Arka yüzde ilmek çıkartma işlemi yok. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi sırasıyla ters olarak öreceğim. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar geri dönüyorum hanımlar. Sırasıyla kenar ilmek yerlerinden ilmek çıkaracağız. Bakın bir önce buradan çıkartmıştık bir önceki sırada. Şimdi bir diğer kenar ilmek yerine giriyorum sıradaki. İlmeğin 2 kanadına birden girip ilmeğimi çıkarttım. 14 ilmeğim vardı. Bir ilmek de buradan çıkarttım. 15 ilmek oldu. Şimdi devamındaki diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar öreceğim. Sonra da sol kenarda sıradaki kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkaracağım. Sonuncu ilmeğimi de düz ördüm. Sıradaki kenar ilmek yerim. Bakın şurası. Bir önceki sırada buradan çıkartmıştım. Şimdi buraya giriyorum. İlmeğin 2 kanadına birden ilmeğimi çıkarttım. 16 ilmeğimiz oldu şimdi hanımlar. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde olduğum için devamında gelen diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri döndüm yine ön yüzdeyim. Yine sıradaki kenar ilmek yerimiz bakın hanımlar burada. Buraya giriyorum. Bir adet ilmek çıkarttım. 16 ilmeğim vardı. Bir de buradan ilmek çıkarttım. 17 oldu. Şimdi şişimdeki diğer ilmeklerimi ön yüzdeyim. Sıra sonuna kadar düz öreceğim.
Sonuncu ilmeğimi de yine düz ördüm ve sıradaki kenar ilmek yerim bakın burada. Hemen burada ilmeğin iki kanadına birden girerek şöyle bir adet ilmek çıkartıyorum. 18 ilmeğimiz oldu. Bakın 5 şiş patik burnu gibi oluyor bu şekilde patik burnumuz. Hem patiğimizin tabanı üst bölüme eklenmiş oluyor hem de ilmek sayılarımız artıyor hanımlar. 18 ilmeğimiz oldu. Şimdi yapacağımız işlem şu: geri döneceğiz. Arka yüzde ilmekleri ters öreceğiz. Ön yüzde tekrardan sıradaki kenar ilmek yerlerinden ilmekler çıkararak artırmalara devam edeceğiz. Şişimizde hanımlar ben 28 ilmeğim olana kadar bu işleme devam edeceğim. Siz üst bölümü kaç ilmek yaptıysanız tabanda da aynı sayıda ilmek çıkartmanız gerekiyor. 24 ise tabanda 24 olacak. 30 ilmekse tabandan da 30 ilmek çıkartmanız gerekiyor. Şimdi hep birlikte patiğimizin burun kısmında bu şekilde artırmalarımızı yapalım. Gelelim sonra tabanımızın nasıl ilerleyeceğini sizlere detaylı olarak anlatacağım. Evet hanımlar, 28 ilmek olana kadar patiğimin burun kısmını ördüm ve geldim. 27. ilmeğimi sağdan, 28. ilmeğimi de soldan çıkarttım. Şimdi geri döneceğiz. Artık 28 ilmek üzerinden patiğimizin tabanı örülecek hanımlar. Onu da şöyle yapacağız. Bakın arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi arka yüzde olduğum için ters olarak örüyorum. Son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi ters örmeye devam edeceğim hanımlar. Artık ilmeklerde artış olmayacak. 28 olarak ilmeklerimiz devam edecek. Sizler 24 yaptıysanız 24, 26 yaptıysanız 26, 30 yaptıysanız da 30 olarak ilmek sayısı devam edecek hanımlar. Artış olmayacak artık. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Bu son 2 ilmeğimi arka yüzde olduğum için tersten keserek örüyorum. Yine 27 ilmeğim kaldı. İlmeğin biri kesildi. Ve sıradaki kenar ilmek yerlerinden ilmekler çıkaracağız. Bakın burada 1, 2, 3 tane beyaz, 3 pembe modelli tarafta. 3 beyaz, 3 pembe, 3 beyaz kenar ilmek yerlerimiz var. Buralardan 3'er tane ilmek çıkaracağız. Bakın sıradaki kenar ilmek yerine girdim. Beyaz kenar ilmek yerine ilmeğimi çıkarttım. Tekrar 28 ilmeğim oldu. Şimdi ön yüzdeyim. Bu defa ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yine son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın son 2 ilmeğimi ön yüzde olduğum için düzden kesiyorum. Ve yine burada da karşılıklı aynı kenar ilmek yerlerinden ilmek çıkartmak gerekiyor. Karşıda beyaz kenar ilmek yerinden çıkartmıştım. Burada da yine beyaz kenar ilmek yerine giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Burada 3 tane beyaz kenar ilmek yerinden ilmek çıkarıyorsa karşıda 3 tane beyazdan çıkaracağız. Burada 3 pembe ise karşı taraftan da yine 3 pembe kenar ilmek yerinden ilmekler çıkaracağız. İlmek sayıları, ilmekleri eşit olarak karşılıklı aynı hizadan çıkartalım ki patiğimizin tabanı yamuk olmasın. Bakın yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzdeyim. Diğer ilmeklerimi arka yüzde olduğum için ters olarak örüyorum hanımlar. Sonraki ilmeğim kalana kadar ters öreceğim ilmeklerimi. Eğer ki ön yüzdeysek son 2 ilmeği düzden kesiyoruz. Arka yüzdeysek de son 2 ilmeği tersten kesiyoruz ve yine sıradaki kenar ilmek yerlerinden ilmekler çıkartıyoruz. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. İkisini tersten keserek ördüm. Geri dönüyorum. Yine bakın ikinci beyaz kenar ilmeklerim yeri burada. Hemen buraya girdim. Buradan da yine ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar 28 ilmeğim oldu. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimi bu defa düz olarak öreceğim. Son 2 ilmeğim kalana kadar. Sonrasında da son 2 ilmeğimi düzden kesim yapacağım ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkartacağım. Bakın hanımlar yine burada da son 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte keserek örüyorum ve sıradaki bakın ikinci beyaz kenar ilmek yerime girip buradan da ilmeğimi çıkarttım. Şöyle baktığım zaman hanımlar burada 4 tane kenar ilmek yeri görünüyor. Karşıda 3. Yani bakın burada 4 tane pembe görünüyor. Karşı tarafta 3. Burada hanımlar model kurulumunda ben normalde sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyordum. Fakat model kurulumunda ip geçişlerinde ilmeklerimizi ördüğümüz için burada bir ilmek fazla görünüyor. Fakat biz burayı baz almayacağız. Karşıdaki 3 tane kenar ilmek yeri burayı baz alacağız. Buradan da 4 tane değil 3 tane ilmek çıkartacağız. Bu sonuncu kenar ilmek yerini ip geçici olan yerden ilmek çıkartmayacağız. Bunu görmezden geleceğiz. Bu şekilde patiğimizin tabanı
karşılıklı eşit olarak düzgün bir şekilde örülecek hanımlar. Şöyle baktığımız anda biz bu işleme 28 ilmek üzerinden, tabii ben 28 yaptığım için hep 28 diyorum. Sizler 26 ya da 30 yaptıysanız fark etmiyor. O sayı üzerinden devam ettireceksiniz. Biz bu işleme son kenar ilmek yerlerine kadar, bakın buraya ve buraya kadar devam edeceğiz. Patiğimizin tabanı hanımlar bakın şu şekilde örülecek. Böyle tamamlanacak. Şimdi hep birlikte patiğimizin taban kısmını son kenar ilmek yerlerine kadar sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Ardından da birlikte topuğumuzu kesmeye başlayalım. Evet hanımlar, son kenar ilmek yerlerine kadar patiğimin tabanını bu şekilde sizlere tarif ettiğim gibi ördüm geldim. Şimdi bu yanlara iplere takmış olduğumuz ilmeklerimiz vardı. Topuk bölümünde kullanacağız demiştim. Ve bu ipimi açıyorum. Buradaki ilmeklerimi şişime aktaracağım. Hani bu sarı ipimi çekip öyle de takabilirdim ilmeklerim ama hani ilmeklerim kaçmasın diye bu şekilde ipim içindeyken şişime aktaracağım ilmeklerimi sırasıyla hanımlar. Bu şekilde. Sonrasında da ipimi çekiyorum. Şimdi sırasıyla bu ilmeklerimi de öreceğim. Şu ipimin ucunu da şu ana ipime bağlayayım. Patiğimiz sökülmesin diye. Şimdi geri dönmeyeceğiz hanımlar. Bu devamında gelen ilmekleri de tamamen öreceğiz artık. Şöyle ipimin ucunu da gizleyerek yine götürüyorum. Kenardaki 7 haroşamızı yine haroşa öreceğiz hanımlar. Model bütünlüğü sağlansın diye. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz hanımlar. Arka yüzde 7 haroşamı düz olarak öreceğim. Bakın devamında gelen ilmeklerimi de arka yüzdeyim ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Sonra diğer ipte takılı olan 14 ilmeğimi de şişime alacağım. O ilmeklerimi de öreceğim. Böylece ilmeklerin hepsi tek şişte toplanacak. Tabanımızda 28 ilmek vardı. Sağ ve sol kenarda ipe takılı olan da 14'er ilmeğimiz vardı. Böylece 56 ilmeğimiz olacak. Eğer ki 30 ilmek olarak artırma yaptıysanız şişinizde toplam ilmek sayısı 60 olacak. 24 ilmek yaptıysanız da ya da 26 ilmek, o şekilde 26 ilmek ise 52 ilmeğiniz olacak toplam. 22 ilmek taktıysanız da 50, 22, 12'şerde yanlarda 44 tane ilmeğiniz olması gerekiyor hanımlar. Şimdi sonuncu ilmeğimi de ördüm. Buraya takılı olan ilmeklerimi de yine şişime takacağım. Bu şekilde hepsini sırasıyla şişime takıyorum. Bu şekilde sonuncu ilmeğimi de taktım. Bu ipimi de çekiyorum artık içinden. Ve şu ipimin ucunu da arka yüzde düğümüm olsun diye şöyle arka yüzde bağlayacağım buraya. Bu şekilde 2 tane düğüm atacağım. Maksat burada hanımlar sonradan sökülme açılma olmasın diye ipimizi bağlıyoruz. Sonra buradaki ilmeklerimi de ters öreceğim. Sadece kenardaki son 7 ilmeğim haroşa olduğu için son 7 ilmeğimi düz öreceğim. Bakın haroşalarıma geldim. Bunları düz olarak örüyorum. Geri döndüm hanımlar. Şimdi bakın ilmeklerin hepsi tek şişte toplandı. Bu aşamada artık topuğumuzu keseceğiz. Topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye hanımlar ilmekleri ikide bir saymayalım diye ön yüzden baktığımız anda sol tarafa 24 ilmek ayıracağım. Eğer ki siz 30 ilmek olana kadar artırdıysanız ön bölümde modeli kurarken şişinizde 60 ilmeğiniz varsa yani sol tarafa 26 ilmek ayırmanız gerekiyor. Ve ya da ilmek artırırken siz 26 ilmek olana kadar artırdıysanız burada 24 ilmek olması 22 ilmek olması gerekiyor. Ay 24'e taktım. 22 olması gerekiyor. Ya da siz 24 ilmek olana kadar artırıp model kurduysanız sol tarafa da 20 ilmek ayırmanız gerekiyor. Şimdi 24 ilmeğimi ayıracağım ben. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Hemen şu aradan girerek hanımlar buraya yeri belli olsun diye hemen şuraya şöyle bir ip takacağım. Maksat burada yerimiz belli olsun. 24 ilmeği ayırdığımız yer. Şimdi topuğumuzu yapmaya başlayacağız hanımlar. Topuk bölümünde yine haroşalarımızı 7 haroşamızı haroşa olarak öreceğiz arka bölümde. Öncelikle 7 ilmek haroşamı örüyorum. Ardından bakın ön yüzdeyim. İlmeklerimi sayarak ve düz olarak örmeye devam edeceğim. Şu 8. ilmeğim 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15. Hemen şurada ipimiz var. Ucunda gizleyerek götürelim. 16. 17. 18. 19. Tekrar atlatıyorum. 20. Şu 21. ilmeğim. 22, 23. İlk 23 ilmeğimi ördüm. 24. örerken kesimimi yapıyorum. Siz buraya 26 ilmek ayırdıysanız 25 örüp 26. örerken kesim yapacaksınız. Buraya 22 ilmek ayırdıysanız da 21 ilmek örüp 22. örerken kesim yapacaksınız hanımlar. Kesim işlemi böyle olacak. Hani diğer tarafa ayırdığımız ilmek sayısı kadar örüyoruz. O mesela 24 ise 24. örerken kesimimizi yapıyoruz bu şekilde. Topuğumuz için orta kısma baktığımız anda 7 ilmeğimiz kalıyor. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilerek eksilecek, bitecek ve böylece patiğimizin topuğu oluşacak. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kesim yaptıktan sonra geri döneceğiz hanımlar. Bakın arka yüzdeyiz. Kesim yaptığım ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece kenardaki son 7 ilmeğim haroşa olduğu için son 7 ilmeğimi düz olarak öreceğim. Bakın son 7 ilmeğime geldim. Bunları düz örüyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna geldik. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani ilk 23 ilmeği öreceğiz. 24. örerken kesimimizi yapacağız. 7 haroşamı ördüm. Şu 8. ilmeğim 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmek ördüm. 24. örerken öndeki 2 ilmeği keserek örüyorum. İkinci kesimimizi yaptık. Bir önceki sırada bu arada 7 ilmeğimiz vardı. Şimdi baktığımız anda 6 ilmek kaldı. Şimdi yapacağımız işlem şu: kesimden sonra hanımlar geri dönüyoruz. Arka yüzde ilmekleri örüyoruz. Ön yüzde tekrar ilk 23 ilmeği örüp 24. de kesimimizi yapıyoruz. Biz bu kesme işlemini şu işaretleyerek kadar, yani bu aradaki 6 ilmek bitene kadar devam edeceğiz. Patiğimizin topuğu oluşacak böylece. Şimdi hep birlikte buradaki 6 ilmeğimiz bitene kadar patiğimizin topuğunu sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, ben patiğimin topuğunu sizlere tarif ettiğim gibi bakın bu işaretleyene kadar kestim geldim. İlk başta bu sol tarafa 24 ilmek ayırmıştık. Kesimlerden sonra sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Her iki şişimizdeki ilmek sayıları da birbirine eşit. Bu aşamada patiğimin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde şöyle ikiye katladım. Ben tığ ile kolay kesim yapabildiğim için tığımı aldım elime. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinci şişten de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Diğer kesimlerim de şöyle olacak. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek alıyorum. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirip tığımdaki ilmekleri topluyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçiriyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Kesme işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde keselim gelelim. Şişlerimde son ikişer ilmeğim kaldı hanımlar. Yine bunları da aynı şekilde keseceğim. İkinciyi ilkinin içinden geçirip tığımdakileri topladım. Son birer ilmeğim kaldı. Onları da yine aynı şekilde kesiyorum. Tığımdaki 2 ilmeği topladım. Şişlerim de boşa çıktı. Buraya şöyle sıkıca 2 tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen hanımlar, topuğumuza bakmadan önce ipimizi arka bölüme şöyle gizleyelim. İlmek aralarından geçirerek, bakın şöyle sıkıştırarak iplerimi gizliyorum. Zaten diğer ipleri de patiğimizi örerken hep gizlemiştik. Örerken gizleme işlemini yapmıştık. Bakın hanımlar, topuğumuz bu şekilde. 5 şiş patik topuğu gibi bu patiğimin de yine topuk kesimini gerçekleştirdim. Görüntü itibariyle de hemen şöyle düzelteyim. Bakın patiğimiz böyle. Şekil olarak da yine 5 şişe benziyor. Hemen bir de ayağımıza giydirelim. Patiğimizi ayakta bakalım görünüşüne nasıl duruyor diye. Çok kolay, çok zevkli, güzel bir modeldi hanımlar. Ben çok severek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte severek, beğenerek kolayca yaparsınız. Evet, patiğimizi de
Şöyle bir düzelteyim bakın. Bir manken ayağıma da giydirdim. Şöyle yanları da düzelteyim. İşte şeklimiz bu. Görüntümüz bu şekilde. Hemen topuk kısmını yine göstermek istiyorum. Patiğimizin tabanı yine aynı şekil. Çok muntazam, güzel. Dikiş olmadığı için de kullanımı çok rahat. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.